Саха сиригэр тыа хаһаайыстыбатын сокуонун барылын тула киэҥ кэпсэтиһии, дьүүллэһии салҕанар. Бу күннэргэ Амма улууһугар оройуон хаһыатын көҕүлээһининэн төгүрүк остуолга сокуон ырыттылар. Тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлии сылдьар фермердэр, хаһаайыстыба салайааччылара, баһылыктар сокуоҥҥа баар ыстатыйаларга тохтоон санааларын эттилэр. Лия Станиславская кэпсиэр. Саха Республикатыгар тыа хаһаайыстыбатын сайдыытын туһунан сокуон барыла тахсыаҕыттан бу тула үгүс санаа атастаһыыта барар. Амма дьоно-сэргэтэ ордук тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлиир дьон бу сокуону ааҕан баран араас санааҕа кэллилэр. Оройуон Амма олоҕо хаһыатын көҕүлээһининэн сокуон барылын дьүүллэһиигэ нэһилиэк баһылыктара, хаһаайыстыба салайааччылара кыттыыны ыллылар. Бу тыа хаһаайыстыбатын сирэ билигин 6% эрэ сир туһаныллар диэн тыа хаһаайыстыбатыгар бэриллэр. 6 бырыһыантан өссө биһиги арааһа аҥардас тыа хаһаайыстыбата прямой туттулар өссө кыра буолуохтаах. Биһиттэн ол иһигэр хаайтарбакка эрэ сылгыны сүөһүнү элбэтэргэ бу сири оҥорууну киллэриэххэ наада хайаан даҕаны. Саха Республикатын Общественнай палаататын чилиэнэ, оройуон Общественнай сэбиэтин председателэ Евстафий Аргунов бу сокуон барылын тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлиир дьоҥҥо сөптөөх диэн сыаналаата. Инники сайдыыга тирэх буолар сокуон бу салааҕа үлэлии сылдьар дьон интэриэстэрин хайаан да көмүскүүрэ наадатын туһунан эттэ. Инициатива билигин аллараттан таххын наада. Холобур, ити кинилэр этиилэрин улаханнык истэн, ону илдьиритэн, уонна бу сокуону үлэлэтэр механизмҥа улахан болҕомтону ууруохха наада. Төгүрүк остуолу тэрийбит оройуон хаһыата салгыы сокуон тула кэпсэтиһини салгыыр санаалаах. Дьон-сэргэ этиитин хаһыакка бэчээттээн таһааран, ким туох этиилээҕин олохтоохтору кытта санаатын үллэстэр кыахтаныаҕа. Тыа хаһаайыстыбата үлэлиир дьонно социальнай өттүлэригэр ордук болҕомто уурулунна кинилэр пенсияҕа тахсыылары эбии төлөбүр игин курдуктар. Мин баҕана саамай сөп диибин. Именно ханна баҕарар быһын кадр бартын баһарар диэн уруккуттан этэллэр. Төгүрүк остуолга өйдөммөт боппуруостарга тыа хаһаайыстыбатын, экономика министерствотын бэрэстэбиитэллэрэ хоруйдаатылар. Онон санаа атастаһыыта сыалын-соругун ситэн, боротокуолланан сурукка-бичиккэ киирдэ. Лия Станиславская, Михаил.